Bia Kamal Kanwar Online TV. Mi jiram judit kajan gwa same gore je jin bi subscribe ka gore je jin ba bi janywak en lera me Canadian kokien. Men chalad jane chalado National Parliament ki dwel luog ni ichi tok de cha tok kalat. Dwel luog ni rey wech ka so Sudan e cha tok gwas mchewa karon kini dara wido wal badak chalran teme tok de cha tok a loy na tet ki changar cha jangar wana ka jen lera mo cha dulen la National Parliament ka so Sudan tuk cha yuti chop ke million diech dollar cha kanang kalade kwa luno millioni ti chop ke diech ti che dola me cha kanang ala ko letche ala chermi cha par dere de lat ke yotu chop ke million dang die chi duel me che janang ka chi loy dien tes ko chi tok de cha tok tok de chi tok kan point de ngora kan tok chan wo re ler ka de men chalat and duel ma tok lat de ne karon kin dara wi de wal badak gwa se kwain ke ramchal Antonino makana alaram kel ala roch leri aspelem karon kin dara wal bakel lat aja kwanya nantone lino ka jarwana mo churam kel ka kan lat kume re kume ka joch ko chagu je no cha yo ti million to kurungwan kwal arama mo ramete lat aja joch ka chwa makana joch ram ma chala makana joch chala makana jen cha jojo ka chwa ram do dien mishale o bush o jok las gosde chu mene me cha parliament nyokari alaka karon kin dara wi je daru de kel la makana wajen me joke je ojen che millione to kurungwan wache kanang ki kwa ka gwada dan chi go tenembe je mo teram ngaje che uni wala che kwal wala che lelde teram ngaje wachu aja joj chu araw da dien mishali o buch o jok chu aja les gosde ka kwiga mandana cha gu jo shewo kel kana metar shikara dien kwan ka pay badak cha kur mishali nunu kwan kwerne self care choja kwanyara mo la ba jaram danen lat lere ka parliament choja ga jaram kel mi la lere ka kwimal me cha ta karon kin dari du wal badak nunu jen shooter lado lo je lat roine mo ke lere rei parliament ka ke gwad dala na righten en man cha tuk lat atuk de shi point den duel atuk de karwade en gwas long ni atok da karwa da chatuka ngode endul kan bamne ke ne muktam ne ke ne realakam kelio kan gwas kwaranyam ke na muktab kwararo de ngot kan ke ne tuk kan ka tuk lat kan to nyuno ngode long endul kan ke ne tuk chala de no go keje no en la da kelio botoko korpes ni dangro tinbe ere duela mo gwasan dol natin be neiti shop ke kur bakel tibin yalken pin duel tiang apot chagar yalaka kango da ba freedom wall ba jeri yalaka batin la lor no neiti kur da bakel gane de kon bilet ke parliament ala ba tiang and duel ke lew gane de shop ke kur bakel tin kont la je kume ke top officially tin re we ka South Sudan tin cha kwan ka parliament en duoben cha la duel tuk keje man cha je tuk keje o kwak chukok dien je ka chi yo kai nyal chukok ngwane che dit en me rekel me pen duel ko to be to kalat cha la de ji South Sudan en man mal tuk kal tuk keje la men tuk kala pa yenen wa wo chi kwen serpa kir ke selpa kir jen che yo te toko tok duel chagar yalla ka ke chaga yorfen ajan kula te ko to ba tok duel ba je tuk ajan kula te ke integration na lat ka mene partial integration ke je National Parliament dan en lat ke chao tok de tok ajan te loinas ke je ka jen che yu to shop ke million diech che kanang ka ngoda ba dong ba yo ka ken ba le nang ajele dan cha lat ko ten loinat ko tok de namo che tok ke jen ndanan gor kuma je gor ge mi chamal tok de dial de ga lat tin re duela mo chemen changa jone ti kudamba kel kene den konde budul be tiang nyal amen pinda la nyal te ko kam no kwaren kono bana dolten kan nyal ka pinda bo cha nyo moj baka na kan go diala to
chagar ya leka ngayen parliament me ladje la te ke ne re nyal ke ne de pin tin gi na pin ne re konte observer e be ne re konte la minister but led bo re parliament ka la ka mo ke gos en gwasamo cha ko la ngode bab ne ke men kom ne ke ngode kan ke leka men dul ngode ke duno gwa dan cha tuk gwa national security ke security men de tokal ka je national parliament dan en latke na me jeler dan de tiam kon ga jan gwasame mi jiram jidit gorejin bi subscribe ko gorejin bi janyu ak bakane ko ken ko bi roj ba kula shi bogona ko ken den kon gorje de ko ten ke jan gwasame cha gwan ban chungten gwasame bi atakamal bye bye